deall mae'r peth sydd ar ben dafod pawb yw pam dwi'n gwisgo'r peth yma gyda'r Sir Winston Churchill. A'r ateb yw, sa'n gwybod. Ond y cwestiwn nesaf yw, beth yw hwn? Dyma Llysieuyn helyg rhosyn y bai. Y planigyn sy'n gwasgaru'r hadau blewog ym mhob man, dros y lle. Chi beth yn gallu'r cael ei wared e o'ch gardd a'r gwenyn yn dwlu arno a rhai gerddwyr yn ffeili goddau'r stwff. Ond dwi yn eitha lwgo'r peth. Enw arall arno fe yw chwindan, achos lle bynnag, wetan, hwn wein o'r pethau cyntaf i dyfu nôl dros y tir wedi losgi. A dwi'n gwybod, wedd ar ôl yr ail rhyfel byd yn Llundain, wedi mobman achos wedi cymaint o lefydd wedi ddifetha gan bomiau. Eich chi'n gallu bwyta'r blodau mewn salad a'r coesau hefyd. Ond dwi'n meddwl y ffordd gorau i ddefnyddio hwn yw rhywbeth nes i ddarganfod yn ddiweddar, y rysait rwsianaidd a blas unigryw o'r enw te ifan. Felly dyma'r deiliau. A falle wnaeth chi weld fi'n rhwygo'n wbant o'r plnigion o'r goes, digon rhwydd. Gyfelwch mewn llon llawr dail a wedyn troi a'i mylynu rhwng eich dwylo a gadwch nhw i sychu. A defnyddiwch hwn yn ytrach na'r te di arferol i flasu siwt mae e. Dwi'n credu bod e'n blasu'n dda. I fod yn deg, mae'n rhaid sychu'r dail mas yn gyntaf i gynhyddu'r blas, ond mae e werthwael. Os nad yw'r planigyn ma da chi, dewch i'n ngarddu, achos mae'n ngarddu yn llawn ohono.